Ada cinta yang lahir dari tawa sederhana di sore hari, di bawah rindangnya pohon mangga, tanpa janji muluk, tanpa cincin mahal, hanya dua hati muda yang saling percaya bahwa kasih yang tulus bisa menembus segalanya. Tapi hidup tak selalu memberi ruang bagi cinta semurni itu. Ada waktu yang memisahkan, ada keadaan yang menuntut, dan ada kenyataan yang tak bisa ditolak. Di sebuah desa kecil, di antara aroma tanah basah dan suara angin sore, dua insan berjanji, janji yang sederhana tapi kuat, bahwa suatu hari nanti, jika Tuhan mengizinkan, mereka akan bertemu lagi di tempat yang sama, di bawah pohon mangga yang menjadi saksi bisu cinta mereka. Namun, siapa sangka, waktu yang berjanji mempertemukan, justru diam-diam mengubah segalanya. Ini adalah kisah tentang Rendra, seorang lelaki miskin yang menolak menyerah pada nasib. Dan tentang Sinta, seorang gadis yang percaya pada cinta, tapi tak berdaya melawan kenyataan. Kisah tentang janji yang bertahan melampaui jarak, waktu, dan kehilangan. Kisah tentang cinta yang tak berakhir bahagia, tapi tetap indah karena keikhlasannya. Sore itu langit mulai merona jingga. Udara hangat menembus sela-sela dedaunan mangga yang tumbuh di belakang rumah sederhana itu. Burung-burung kecil berkicau di dahan, dan suara angin seperti berbisik lembut di antara daun-daunnya. Di bawah pohon mangga tua yang sudah berumur puluhan tahun, seorang pemuda duduk di atas tikar pandan usang. Namanya Rendra. Wajahnya bersih, mata hitamnya jernih, tapi ada sedikit bayangan lelah. Seperti seseorang yang terlalu sering berpikir tentang hal-hal yang belum mampu ia miliki. Di depannya, duduk seorang gadis bernama Sinta. Rambutnya diikat sederhana, kulitnya sawo matang, dan matanya berkilau seperti air sungai di sore hari. Ia sedang mengupas mangga muda sambil tertawa kecil. "Kamu tuh aneh, Ren. Udah tahu mangga ini asam banget, masih aja minta lagi," katanya sambil menyodorkan seiris mangga. Rendra menatapnya, pura-pura memasang wajah meringis. "Asam pun, kalau dari tangan kamu, jadi manis," jawabnya. Disambut tawa kecil dari Sinta yang memukul bahu Rendra pelan. Suasana sore itu terasa damai. Tak ada yang mewah, hanya dua anak muda, duduk di bawah pohon yang menaungi mereka dari panas. Berbagi tawa dan impian. Rendra memandangi batang pohon itu, lalu berkata pelan, "Nanti, kalau aku udah kerja, aku mau beli tanah di sini. Pohon ini jangan ditebang ya, aku mau kita nikah di bawah pohon mangga ini." Sinta menatapnya, setengah bercanda, setengah serius. "Nikah di bawah pohon mangga? Entar tamunya kejatuhan mangga, gimana?" Rendra tertawa kecil. "Biarin. Setidaknya kalau hujan mangga, itu pertanda rejeki." Diam beberapa detik, Sinta memandangi wajah Rendra yang serius. Di balik semua canda, ia tahu Rendra bukan pria yang banyak janji kosong. Ia tipe yang kalau sudah bicara, pasti akan berusaha menepati. "Kamu yakin bisa bahagiain aku?" tanya Sinta pelan. Rendra menarik napas panjang, lalu menatap lurus ke mata gadis itu. "Aku nggak punya banyak, Sin. Tapi aku punya niat. Aku bakal kerja keras. Aku nggak janji kamu bakal hidup mewah, tapi aku janji kamu nggak akan pernah ngerasa sendirian." Kata-kata itu membuat dada Sinta hangat. Ia menunduk, menggenggam ujung tikar. "Aku percaya, Ren. Asal kamu nggak berubah." Angin berembus pelan. Rendra mengambil pisau kecil, lalu menorehkan sesuatu di batang pohon. Huruf R, S. Ia tersenyum puas. "Kalau nanti aku jauh, lihat aja tulisan ini. Bayar kamu tahu. Janji aku masih di sini." Sinta ikut tersenyum, tapi matanya mulai basah. Ia tahu, dunia mereka tidak semudah itu. Rendra anak seorang petani, sementara ayahnya seorang kepala desa yang disegani. Perbedaan itu bukan sekadar jarak, tapi jurang yang sulit dijembatani. Namun di bawah pohon itu, semua terasa mungkin. Hari-hari berikutnya mereka sering bertemu di tempat yang sama. Kadang mereka hanya duduk diam, menikmati waktu, tanpa banyak bicara. Kadang mereka bercanda, berbagi mimpi kecil. Rendra selalu bilang, "Aku mau buka bengkel motor. Biar kamu nggak perlu jojo kalau motormu rusak." Sinta menjawab sambil tersenyum, "Kalau bengkelnya rame, jangan lupa masih punya aku." Rendra menepuk dadanya. "Janji, kamu bagian yang nggak bakal aku perbaiki, karena kamu udah sempurna." Namun kebahagiaan itu tak berlangsung lama. Suatu sore, Sinta datang dengan mata sembab. Ia berdiri di bawah pohon mangga dengan tangan gemetar. "Ayah tahu tentang kita," katanya dengan suara parau. Rendra yang baru datang membawa sekeranjang mangga langsung terdiam. Terus, Sinta menatap tanah. Beliau marah. Katanya, "Aku nggak boleh ketemu kamu lagi. Katanya kamu cuma anak petani, nggak punya masa depan."
Rendra menatapnya lama. Matanya basah tapi ia menahan air mata itu agar tidak jatuh. Aku bisa buktiin, Sin. Aku bisa kerja, aku bisa sukses. Sinta menggeleng lemah. Ayah nggak mau dengar. Suara langkah berat terdengar dari arah rumah. Ayah Sinta datang. Wajahnya merah menahan amarah. Rendra, jangan berani-berani lagi dekati anak saya, teriaknya. Rendra menunduk, mencoba bicara. Pak, saya serius sama Sinta. Saya mau melamar. Melamar? Potong sang ayah dengan nada sinis. Kamu bisa kasih apa ke anak saya, Cinta? Cinta nggak bisa bayar listrik, nak. Kata-kata itu menusuk hati Rendra dalam-dalam. Ia ingin menjawab, tapi suara ayah Sinta semakin keras. Pergi dari sini, dan jangan pernah kembali kalau kamu masih seperti ini. Sinta menangis, memohon pada ayahnya, tapi tangannya ditarik kasar ke dalam rumah. Rendra berdiri membatu. Di bawah pohon itu, semua mimpinya seakan runtuh bersamaan dengan daun-daun mangga yang jatuh tertiup angin. Ia menatap batang pohon tempat ia menulis nama mereka, lalu berbisik pelan, aku bakal balik. Sin, aku bakal buktiin ke mereka. Malam itu ia berkemas, meninggalkan desa kecil itu tanpa berpamitan. Ia hanya menatap satu kali ke arah pohon mangga yang perlahan tertutup kabut senja, tempat seluruh kenangan mereka tertinggal. Hari berganti bulan, bulan berganti tahun. Rendra hidup di kota dengan penuh perjuangan. Awalnya ia bekerja sebagai kuli bangunan, tidur di bawah jembatan, makan seadanya. Tangannya kasar, tubuhnya kurus, tapi semangatnya tidak pernah padam. Di dalam dompetnya, ia menyimpan foto kecil Sinta, satu-satunya hal yang membuatnya terus bertahan. Setiap malam, sebelum tidur, ia menatap foto itu dan berbisik, aku masih di jalan. Sin, tunggu aku. Waktu berjalan cepat. Rendra mulai belajar dari pekerja senior, menabung sedikit demi sedikit, belajar bisnis bahan bangunan, dan akhirnya membuka toko kecil. Ia bekerja tanpa henti. Setiap kali berhasil menjual 1 karung semen, ia tersenyum, seolah satu langkah lebih dekat dengan Sinta. 5 tahun kemudian, Rendra bukan lagi kuli. Ia sudah punya perusahaan kecil, karyawannya 10 orang, dan namanya dikenal karena kejujuran dan kerja kerasnya. Tapi di balik senyum suksesnya, ada satu ruang kosong di hatinya yang tak pernah terisi. Ia menatap jendela kantornya suatu sore, melihat langit jingga, dan berkata dalam hati, mungkin sekarang waktunya aku pulang. Ketika mobil hitamnya melintasi jalan tanah menuju desanya, dadanya bergetar. Semua tampak sama. Sawah, jalan berbatu, aroma sore yang dulu ia kenal. Tapi ada satu hal yang paling ingin ia lihat. Pohon mangga itu. Mobilnya berhenti di depan rumah besar yang dulu sederhana. Pohon itu masih berdiri, meski batangnya mulai retak dan daunnya tak serimbun dulu. Rendra melangkah pelan ke bawahnya, menatap ukiran R, S yang masih ada, meski samar. Tangannya menyentuh batang pohon itu, dingin dan berlumut, seperti menyentuh masa lalu yang belum benar-benar mati. Aku udah balik, Sin, bisiknya lirih. Suara langkah kecil membuatnya menoleh. Seorang anak laki-laki berlari sambil tertawa. Di belakangnya, seorang wanita membawa bakul sayur. Wajahnya lelah tapi lembut. Waktu seperti berhenti. Itu Sinta. Rambutnya kini lebih panjang, matanya masih sama, tapi ada garis-garis halus di sudutnya. Ia menatap Rendra. Terkejut, lalu bibirnya bergetar. Rendra, suara itu seperti mengguncang seluruh dunia Rendra. Sinta, hanya itu yang keluar dari mulutnya. Mereka berdiri diam, saling menatap di antara daun-daun mangga yang berguguran pelan. Anak kecil itu berlari ke arah Sinta, memeluk kakinya. Bu, ayo pulang, ayah nungguin. Kata ayah itu membuat dada Rendra serasa diremas. Ia tersenyum kaku. Kamu kelihatan bahagia, Sin. Sinta menunduk, suaranya bergetar. Bahagia itu kadang bukan karena bersama, Ren, tapi karena tahu orang yang kita cintai akhirnya berhasil. Rendra menatap tanah, tak tahu harus berkata apa. Angin kembali berhembus pelan, membawa aroma buah mangga matang yang jatuh di tanah. Pohon itu seakan ikut menyaksikan dua hati yang masih saling mencintai, tapi tak lagi bisa bersatu. Sinta menatap batang pohon itu, tempat ukiran nama mereka masih ada. Ia mengusapnya perlahan. Aku sering datang ke sini, Ren. Kadang cuma buat lihat tulisan ini. Aku tahu kamu pasti balik. Tapi waktu nggak nunggu kita, Rendra tersenyum. Tapi matanya basah. Aku nggak nyalahin waktu, Sin. Aku cuma nyesel kenapa nggak cukup kuat buat nahan kamu. Sinta menggeleng pelan. Kamu udah cukup kuat. Cuma nasib yang nggak berpihak. Mereka berdiri lama tanpa suara. Hujan mulai turun perlahan. Rendra menatap pohon itu satu kali lagi. Lalu berkata, pohon ini tahu, janji itu nggak pernah aku lupain. Sinta menunduk, menahan tangis yang hampir pecah. Aku juga nggak pernah lupain, Ren.
Tapi sekarang aku harus pulang. Ia menggandeng anak kecil itu dan berjalan perlahan, meninggalkan Rendra di bawah hujan. Rendra menatap punggung mereka yang semakin menjauh, lalu mendongak ke langit. Tetes air hujan bercampur dengan air matanya. Ia tersenyum getir. Tuhan, aku udah menepati janji, tapi kenapa rasanya tetap hampa? Pohon mangga itu berdiri kokoh, basah oleh hujan, menyimpan kisah dua hati yang pernah berjanji di bawahnya. Daun-daunnya bergetar seolah ikut menangis, menyaksikan cinta yang kalah oleh waktu dan keadaan. Namun bagi Rendra, pohon itu bukan sekadar saksi. Ia adalah rumah dari semua doa yang pernah ia ucapkan, semua harapan yang tak pernah padam. Ia menatap ukiran di batang pohon sekali lagi. Huruf-huruf itu samar, tapi masih bisa dibaca. RS. Ia tersenyum tipis. Ternyata janji nggak harus ditepati dengan bersama. Kadang cukup dengan tetap mengingat. Hujan semakin deras. Rendra melangkah pergi, meninggalkan pohon mangga tua itu berdiri sendiri di tengah hujan. Seperti dirinya, tegak tapi sunyi. Dari kayohan, suara petir menyambar. Tapi di antara gemuruh langit, terdengar lembut suara hatinya sendiri. Cinta yang sejati gak selalu berakhir di pelaminan. Kadang berakhir di pohon tempat dua orang pernah berjanji. Bagaimana kisah perjuangan Rendra demi mencapai masa depan yang lebih baik. Simak kelanjutannya di bagian kedua, Masa Perjuangan Rendra di Kota.